Da ni wedi dod i Black Dragon Tattoos heddiw cos dwi wedi cael swydd newydd modlo. Nes I dechrau modlo trwy trio Miss Tattoo dechrau flwyddyn dwytha a nath o just snowballio o fanna rili. Nes I trial Miss Tattoo wrth gweld o ar tudalen tattoo artist fi. So nes I trial amdano fo a meddwl o pam ddim dwi'n usually trial am pethau fel hynna usually ond dwi rili fewn I tattoos a nes I just feddwl go for it. Nes I fynd trwyedd o 70 o finalists I mynd trwy i'r 10 dwytha. Yn y final nes I just mynd ar y stage a siarad dipyn bach amdan fy hun. Oedd o'n profiad rili da a nes I cael loads o pethau ohono fo oedd yn briliant ond dwi'n meddwl dwi'n mynd I trio eto na. Tattoos newydd fi ydy sailor cats fi ar coesa fi a sleeve newydd fi. Nes I fynd I Llundain I wneud humiliatrix job I Cruel Girlfriend. Oedd hwnna'n profiad rili da, oedd o'n rili hwyl wneud y photoshoots a gweiddi at camera. Oedd o'n hwyl. Oedd rhaid I fi fatha slagio'r boi off. Don't touch me! Sit there, sit you little twat. Deitha fo I bita sandwich prawns. A bethau. Eat it, cookie. That's it. As you do. You're gonna be bent over like this? Oh! A dwi bob tro yn practisio rai. Dwi'n cael lot o friend requests ar Facebook ar tudalen private fi. So o'n i'n meddwl, wel, ella dwi'n colli allan yn jobs a pethau fel hynna. So o'n i'n meddwl, na I wneud tudalen Facebook fanpage. Mae'n syniad da, dwi'n meddwl wneud y tudalen, cos at least fel hyn mae pobl yn gallu perfio ag contact hi gael gwaith. Gynna fi drost 500 o fans ar tudalen fi rwan. Dwi'n cael mwy bob dydd a dwi'n really enjoyo wneud tudalen fi a mae'n cool. Mae'r likey page yn idea da a mae'r gwaith mae Sian yn gael just yn testament I faint o hot a professional ydy hi, really. Mae Red Skye World hefo lot o models fatha gynnyn nhw Playboy models a bob dim fatha top models o'r byd I gyd o America ma nhw a maen nhw'n creu comic rownd chdi a mae character fi yn Venus a dwi gorau safio Zeus so mae hi'n fatha warrior princess type thing a so maen nhw wedi gwneud hwnna rownd character fi. Dach chi'n fedru prynu posteri mawr glossy ohono fi a comics yn ffeitio fi fel Venus hefyd. Mae'r comic o America so nath nhw gweld fi o America trwy tudalen Facebook cos mae'n worldwide. Hefyd nath y grey area cysylltu hefo fi trwy'r Facebook page cos dwi'n lyfio'r grey area. Grey area ydi coffee shop yn Amsterdam. Mae'n really cool lle. Dwi wedi licio tudalen nhw ar Facebook a nath nhw cysylltu hefo fi a dweud da ni'n licio y ffordd da chi'n edrych a bob dim a nath nhw gofyn da chi isio modlo I merchandise ni. Mae shoot grey area yn gwahanol I cymaru efo pethau arall dwi wedi gwneud cos I coffee shop mae o. Mae hwn yn mwy fatha trio bach gwahanol, gael tattoos I fewn yn y tattoo parlour yn neud sens yn amlwg a ella wneud nhw meddwl, cool, cos mae'n mynd efo'r un theme, coffee shop, weed, tattoos, genod, ink, mae gyd o dan yr un umbrella of what's cool and hip, so. A trio gael llun sy'n mynd I representio y grey area a Sian, so mae ddau'n hapus. Dwi just yn developio skills fi, really, a perfio mwy, so. A wedyn, it's a hard job, de, photographing. Ond yn ôl I chdi at y cwestiwn be di'r llun perffaith, dwi'n meddwl di dal o sort of look yn llgada y model. So, ti'n sbio ar y llun a ti'n gael fatha cynfa bach yn y drons.